ترقى جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ong mai mi wa tai sai tong pih kong lo hormat. Insya Allah, gani ti akan hitam kau ta mete hasa pu muzakarah di dalam gengka ugama Islam rabah tegai. Hagap-hagap lai pu muzakarah ni ngak pe hau faidah natal agang kau hu iman cia napa Allah Subhanahu wa Ta'ala tong pih kau. Inin insya Allah gani ti akan hipok mong hasa gengau nan yah pu anamai pu pahacih di dalam ugama Islam. Inin ugama Islam, ci ugama kong dai muk trau pu hacih atau anamai. Sekhe ialah pu hacih nam kenai semngap bokol dan semngap sengkum. Pu pahacih nim kenai ñu ai papha na jing tua nan yah pahacih paing ka zahir. Inin dai, zahir nan yah paing ka ngiu, pu semat, pu sek rabah tegai, pu semat parithan rabah tegai. Paing ka batin nan yah semat tai rabah tegai, meng peka kong syirik, semat tai rabah tegai di dalam pu iman cia napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, semat tai rabah tegai nan meng hakik kong tegai hong ngak troh mai bloh, chuk chong hong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong dai te iau lai, pu taubat rabah tegai napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetul kun hakik kong dai te ngak troh mai bloh, meng pu kong chuk dan chong. Inin te ina pa menung-menung meng ayat kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau sebut di dalam Quran dan menung-menung meng hadis kong Nabi sallallahu alaihi wasallam hau hi ta tegai di dalam geng anamai atau pu pahacih ni. Inin iwah le awal ugama. Pe kong dai Allah Subhanahu wa Ta'ala hau petron ayat, petron hukum dan petron pu kop dai, yakni wahi napa Nabi tegai Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hasa surah Al-Muddathir. Kong pedam nyo hong firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir." Inin dalam ayat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala hau hi iu napa bahoi agang kong mesam phoi, agang kong pak phoi. Kayo awal te, pe kong hau tetul wahi cengap pi te, Nabi te sallallahu alaihi wasallam hau phai, tablo dui madai, mai pak phoi. Pe nan Nabi te sallallahu alaihi wasallam ya hau tetul wahi ti tua atau bang tekai nan yah Allah Subhanahu wa Ta'ala hau iu napa agang kong mesam phoi lai. Qum fa'anzir. Pe hau poh ko dan hau na pahatai, na pengat, na pecekar, na remlek, na dah tun umat hau mkani nan, pe cekar, pe ngat, pe hui. Meng gengau kong Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hikhan. Wa rabbaka fakabbir. Dan pe hau pepong wai pak po hau, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa thiyabaka fatahhir. Dan pe hau pasemaat wai, pahacih wai, pak khan au ngi jok hau. Inin i di dalam tua ayat ni, wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Dalam ayat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala patebuk pu pepong napa Allah Subhanahu wa Ta'ala hong pu pahacih. Inin anamai mkani nan Allah Subhanahu wa Ta'ala hau sebut di dalam clear ni ayat tua kam kau ni nan yah hatai meng tauhid cia napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inin temlai nyo top meng iman cia napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat kekai ke Allah Subhanahu wa Ta'ala hau firman lai, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Mahnai Allah Subhanahu wa Ta'ala khan kha lai, sepek pe Allah kau temau dan genam napa agang kong taubat. Yakni, agang kong dai nyo ngak tusa, bloh na nyo tetul kun tusa nyo, nyo thau tegai. Le nyo tu ngak chong hong Allah Subhanahu wa Ta'ala, bloh na nyo tetul, nyo kau meng Allah Subhanahu wa Ta'ala, berai Allah Subhanahu wa Ta'ala loh lia tusa pe nyo. Yua anăn răng kŏng taubat ñu mta anei či răng kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tkơ tmơ ti anăn năm. Wa yuhibbul mutatahhirin. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tkơ tmơ ti năm nao pă răng kŏng hơčih sơăt. Yua anăn tuan yŭm kơnai anăn tơƀô̆ kăm kâo. Răng kŏng taubat, peng kơ tơlăm, peng kơ batin ƀah ñu, dan zahir ƀah ñu, ñu či răng kŏng hơčih sơăt. Tŏng tuan anei či răng kŏng đah Allah Subhanahu wa Ta'ala gơnam. Wa Nabi drei hôm jai ti tơlăm gơ̆ng anamai anăn gai, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lei, "Innal Islam nadhifun. Fatunazzifu." Sbă bĕ ugama Islam či ugama kŏng hơčih. Ugama kŏng sơăt, maka pă sơăt wĕ, pă hơčih wĕ. Fa innahu la yadkhulul jannah illa nadhifun. Maka sbă bĕ ñu tiŏ tmơ ôh surga melainkan pŭ kŏng hơčih. Yua anăn surga mjel pĭ kŏng hơčih, lpĭ kŏng sơăt. Yua anăn răng kŏng tmơ nao lpĭ anăn kâo djŏ răng kŏng sơăt, răng kŏng hơčih gai. Yua anei tơtông hŏng ayat dan hadis kŏng mjai mơ̆ng gơ̆ng pŭ hơčih. Ti iĕ mơ̆ng gơ̆ng jăk sơđai, rup hiăp jăk sơđai pŭ hơčih lăm ugama Islam. Ti sa anăn yơh lăm ibadat kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hơčih, mơ̆ pơi ti ngă, pơi ti amal. Yua anăn pơi kŏng ti khăn pơtơ̆ng ngă ibadat. Yua kơ smiăng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ sbăr lei pơ lei. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Ƀiă akhir ayat. Ti tơlăm ayat anei Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khan, hŏ iêu nao pă răng kŏng hŏ iman či, kŏng đah khăn tơ̆ng smiăng. Khăn yơh pơi ñu kơnai anăn mơ̆ ĕ smiăng. Pơ mơ̆ ĕ smiăng anăn Allah lăm ayat anei Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtô mơ̆ng lơbiă lơƀăp mơ̆ ĕ smiăng. Kŏng tiŏ thâo blŏ, anăn yơh lăm ayat anei tơtông hŏng fardu mơ̆ ĕ smiăng. Ti sa anăn yơh gao ƀô̆, ti dua gao dua kah tơngan, ƀiă tao dua kah kŭkiêng, ti klâo ŏk kŏ, ti pă gao lê, ƀiă tao dua kah mta lê. Lŏ nao, pơi ti khăn smiăng, ti yua mơ̆ ĕ smiăng. Lŏ nao hukum syara Islam, ĕ smiăng anăn kơ sngap kê, sngap smiăng, sngap tawaf, sngap pơi Quran. Dan ibadat kai kai kai, kŏng wĕ wĕn hŏng ĕ smiăng. Lŏ nao yua anăn gai, pơi kŏng ti khăn smiăng, atâo ti khăn ngă ibadat kai kai kai, yah lei ƀu khul anăn či răng kŏng ti junub, ti haid, ti nifas, kơ tơkai djŏ, sơmăt, kŭp sĕ tơkai, mơ̆ng ñu ka, ƀăn tơkai, mơ̆ng hadis kŏng anăn ka, ƀăn tơkai ai nao ngă ibadat smiăng hŏ. Yua anăn tơtông hŏng răng kŏng đah mta junub, răng kŏng mta nifas, răng kŏng đah mta haid. Yua anăn ti khăn atâo ti hơčih sơăt mơ̆ng ñu yơh kơ tơkai djŏ ngă ibadat. Pơntai tơlăm mơ̆ng ngă ibadat anăn kơ tơkai djŏ sơmăt ñu ka. Atâo ti iêu lei, mnai ĕ ŏn tŏ pŏ hadis kŏng, blŏ ka, ƀăn tơkai ai nao ngă ibadat ti hŏ. Yua anăn kai răng kŏng đah djŏ wŏ tian, ai iêu, anăn kơ tơkai djŏ sơmăt ñu, tơlăm mơ̆ng tơkai kơnai anăn nao ngă ibadat. Yua anăn kai Nabi drei sallallahu alaihi wasallam hŏ čơmrŭn mơ̆ng pŭ črah kai. Pơi kŏng đah tơkai djŏ ngă ibadat smiăng. Yua kơ Nabi drei sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lei, "Laula an ashukka ala ummati aw ala nas, la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli salatin." Hadis Bukhari dan Muslim. Hadis anei Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ lei, yah lei, kâo huĭ thâo nao pă umat kâo atâo nao mnuih ôh. Kâo kăn hiăp đao phŏng ñu tŏng pĭ kâo, brei črah kai găl găl pêl smiăng. Yua anăn kâo thâo lei, yah lei smiăng hơgai mlam kŏng ti smiăng lơgai anei lơmơ băk tâo. Yah lei Nabi drei sallallahu alaihi wasallam hŏ huĭ, ti črah kai ñu nao sngap umat kơt ôh, kơ kơt kăn hiăp đao, črah kai găl găl ƀăng smiăng. Pơntai anei či kơ rukhsah, anuñat atâo kơ pơčtu mơ̆ng Nabi drei sallallahu alaihi wasallam, kơ yua huĭ phŏng drei tŏng pĭ kâo anei. Nă. Yua anăn pŭ črah tơkai kơ jăp pŭ kông đai Nabi drei sallallahu alaihi wasallam khăn hâo mơ̆ng ñu. Ti pê kông đai drei jao tơ̆ng smiăng. Kơ ñu pŭ smiăng, ya lĕ sa orang kai wơ̆, kơ jao nao smiăng păr jemaah ti masjid. Pă thŏm đa drei nao ti masjid ñu mta kâo lô. Yua anăn hăp nao kâo lô anăn, hăp nao čbui drei hâo siam ôh ñu ăč pơngkŏp hăl pah pôl, ñu pê ngă pê răng čĭ phiêm, kơ nai răng kông smiăng čĭ drei, kơ nai anăn kơ răng pŭ khusyuk kơ ai mta. Atâo kơ kai nao kơ. Yua anăn, kơ tơ drei kơ nai ka pi anamai rơbah drei ti pê lai, kông đai drei nao tŏ, lŏm čơmnam phŏng, kông tam nui kâo lô. Lŏ nao kơ Islam anăn gai, pơđar drei kơ nai anăn, răk sa, čơkê lŏm pê kông đai drei nao tơm hŏng kâo lô anăn gai, ka pi gŭp sĕ drei, mơ̆ng ƀao, tơ̆ng kai kai nao kơ. Yua kơ hadith kông Nabi sallallahu alaihi wasallam, hâo hi sơpăt ti ta nao hadith Nabi, kông đai mơ̆ng Abi Sa'id Al-Khudri, hadith ti dalam Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo hi lĕ ghuslu yaumil jum'ah wajibun ala kulli muhtalim. Pơrmana ñu lĕ, mơnai ê pă hơgai Jumat anăn wajib, ti ngŏ agang kông đai hâo đih lơpai, yani thâo đih lơpai. Pă thŏm đa đih lơpai anei kơ čơtăn tơ agang kông tal umur, mukallaf, kông đai jao nao smiăng Jumat. Yua anăn mơ̆ng agang kông đai mukallaf nao smiăng Jumat kơ jao tơ mơnai ê. Pă lăm hadith anei kơ wajibun ala kulli muhtalim. Yua anăn, ya lĕ mơ̆ ti hadith anei čai khan lĕ mơnai ê pă hơgai Jumat anăn kơ wajib, jao mơnai. Agang kông đai wajib nao smiăng Jumat. Pơntai čă sơdai hadith, ti dalam masalah mơnai ê pă hơgai Jumat anei ulama ha čơmnun, jol ƀoh lĕ đơ tơ sunnat mơ̆n hŏ kăn wajib ôh. Pơntai lăm hadith anei čai khan lĕ wajib jao mơnai ê. Anei hadith Bukhari. Anei jing masalah khilaf ti dalam hukum fiqh mơnai ê pă hơgai Jumat. Kơ yua drei hâo thâo lĕ, hơgai Jumat jing hơgai kông đai drei nao smiăng pơ mta kâo lô. Yua anăn ka pi gŭp sĕ drei mơ̆ng ƀao, atâo čeh ê tơpul kông hâo siam ôh, nao tal agang kông đai, dŏ si drei, dŏ čĭ drei. Ngă pơ smiăng rơbah agang, ibadat agang, pơ anei ai kang khusyuk đai sa tơ drei. Yua anăn Islam čơmruñ wơ̆t agang kơ nai anăn pê drei nao tơmơ rum lăm čơmnam kâo lô kơ nai anăn săm an gŭp atâo ngă anamai pơ ñu hâo siam kơ. Lĕ kơ nă tu tơ wơ̆, ugama Islam drei hâo pơtô mơ̆ng pŭ anamai lô lô kơ̆ng. Ti sa yua kơ kơ̆ng pŭ anamai sĕ sŏk ƀoh drei. Yip čăm gŭp sĕ ƀoh drei pơ ñu hâo sơnđăp tơnŏ. Yua kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo hi khan ti dalam sa hadith mơ̆ng Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashru minal fitrah. Pơ anei lĕ 10 čơnih mơ̆ng fitrah rơbah nao manusia. Yani, pŭ tabiat kông đai nao manusia čang mai kơ jao tơ thâo ngă pă ñu. Bi seh agang kông păn ugama Islam anei kơ jao tơ thâo, jao tơ ngă, jao tơ măl pă ñu. Hadith anei sŏt pơ mơ̆ng Muslim. Ti sa anăn yơh kơ čơkă plao ƀiu. Ti dua anăn yơh kơ tăp tañ atâo thai rơsa plao kang. Tăp tañ tơ̆ng thai rơsa plao kang anei anăn yơh ulama kăt hâo ƀŏ srai čŏng čŏng ti kâo. Yua ƀŏ čŏng čŏng ti kâo. Yua anăn hŏ anei lĕ plao kang kơ drei jăm piơh. Hŏ anei lĕ brei pơnă đai ôh, pơnă sa wlah yua kơ puah, atâo hŏ tah si pri đai ôh gai. Hă thơ kơ, hăl môm, hă săm rôm, hă siam iĕ. Pơntai kơ mta, ha čơmnun mơ̆ng ulama yua kơ ong Al-Iyad rahimahullah, kăn hâo hi lĕ khnat ñu kơ nai anăn, tŭ brei pơnă čang plao ƀiu čuê. Yua anăn brei tơ tăp tañ čơkă ñu, đơ̆m răm ñu kơ nai anăn, tŭ brei pơnă čang, tŭ brei kê čang plao ƀiu čuê. Yua anăn kơ ih ƀoh lĕ plao kang čơ gơ̆ng kông đai Islam drei. Kơ tơ mơ̆ tơgao pă ñu, či ha sa sơnah mơ̆ng sơnah Nabi drei sallallahu alaihi wasallam gai. Ti klâo anăn yơh čơkah kai. Ti pă anăn yơh kơ kưt ê ti dalam tŭng. Plŏh nao ti ñu pĕ. Kưt ê tơmơ ti dalam tŭng, plŏh nao ti ñu pĕ. Ti mưn anăn yơh čơkă atâo tơ ai jao lĕ tơlao hơtai anăn yơh klŏng pah. Klŏng pah kưt ê ti dalam dơlăm tŭng. Yua anăn ti pă, klŏng pah, ti lmư khut ia tmơ ti dơlăm tŭng, tăn yua pă. Ti năm anăn yơh čkao, kakao tơngăn, tăn kao lê. Ti čuh anăn yơh geo, čnao tơngăn, čli čliă atâo sah čnao tơngăn. Ti tơpăn, anăn yơh tơlơi djă pui plao pơă. Ti smlan, anăn yơh kuah plao tơ čum bênh pơđăp mlao. Ti 10, anăn yơh tơlơi djă geo, eh tăn iu, kông đai tơlơi hô, eh iu plao. Anăn 10 pơkă anei kơ či fitrah kông đai Indonesia, djă tơngă pă ñu. Pơseh ñu, giăng kơpăn ugama Islam anăn, djă thâo čbah jang ugama krai krai. Hadih mơnơ̆ng atâo riwayat krai mơnơ̆ng mơ̆ng ñu, kơ khitan atâo khatan, kơ či sunat fitrah kông Indonesia djă ngă pă ñu krai. Mơnơ̆ng mơ̆ng pŭ anamai krai anăn yơh kơ sang tơnŏ. Sang tơnŏ kơ či gơ̆ng kông sơmkhăn, kơ či lpĭ kông sơmkhăn kông tơkai djă tŏ hŏng ñu. Yua anăn sang tơnŏ tơkai mơ̆ng kơnai anăn kơ tơkai djă, gip čŏm brei ñu hô lƀiu lƀop, brei ñu hô sơphăn phiêp, brei ñu hô păr djă kah sem. Brei ñu ƀao mơ̆ng kơnai anăn khăn tŏ lpĭ anăn. Lŏ thăm na ti sang tơnŏ mơ̆ng kơnai anăn lpĭ ha čơmnuôn tơkai hô. Yua lĕ tơkai hô thai tôm ñu ôh, sang ha čơmnuôn tơkai hô iă klang ba ñu ôh, ƀao kơ ƀao, pă ri than čum bênh anăn kơ hô sem ôh kơ, anăn ngă brei tơkai hô khăn tŏ ôh ti dơlăm sang anăn, tŏ hô sơbai sơka ôh ti dơlăm sang anăn. Kyua sa anăn ti Nabi sallallahu alaihi wasallam hô pơsabda lĕ, "Tahhiru afniyatakum fa innal yahuda la tutahhiru afniyataha." Aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ơ anei lĕ phŏng hơ pah čih wai atâo sơmăt wai ti tlia sang phŏng hơ. Ti tlia kơnao atâo čum bênh atâo yua lĕ pă ri wen ti tlia sang lŏ ƀah tơkai. Maka sơpĕ pĕ phŏng Yahud anăn ñu ti hô pah sơmăt ôh pă ti tlia sang tơnŏ ñu. Yua anăn ih ƀuh lĕ, phŏng Yahud, ñu hô mư̆ tơkao ôh pă pŭ tŏp tañ čum bênh sang ñu, atâo sang tơnŏ ñu. Tơtăpi Islam tơkai mơ̆ng kơnai anăn, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi tơkai, čum ruñ brei tơkai mơ̆ng kơnai tŏp tañ sang tơkai, sơmăt sang tơkai, brei hô sơphăn phiêp, brei hô anamai, sem čum bênh sang ƀah tơkai. Yua tŭm jai blŏ lĕ sang, či lpĭ kông đai tơkai djă sơmră. Ăn tŏ hĭ ngă pŭ čơnih čơnih, pŭ ibadat, tăn pŭ tŭn jar ƀah tơkai, tŏ nă kĕ. Yua lĕ lpĭ tŏ mơ̆ng kơnai pă hô sơbai sơka ôh, hô pơngih hŏng tŏ ôh, kơ tơkai mơ̆ng kơnai jăp jên kơ pă pŭ hơtiu ruh nơ tơkai pơčăm tơngai. Mơnơ̆ng mơnăn kĕ anăn yơh panha anamai ti masjid. Islam čum ruñ pŭ anamai ti dơlăm masjid mư̆ tơkao pĕ pĕ. Kyua Nabi sallallahu alaihi wasallam, yua hadih Aisyah kông đai Nabi sallallahu alaihi wasallam hô pơđai lĕ, amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masjidi fid dur. Yua anăn Nabi sallallahu alaihi wasallam hô pơđai bina masjid ti lpĭ kông đai mta mơnuih mơnia. Tăn khăn yơh brei sơmăt ñu, tăn khăn yơh brei ngă brei ñu hô ƀao phơ. Yua anăn mơ̆ng anei hô khilaf atâo hô ihtimal sơmngam ulama, mta tua kơ ngă masjid atâo sang sŏng masjid ti mta lpĭ mơnuih tŏ. Mơnơ̆ng mơ̆ng ulama kơ hô hĭ ihtimal ti sa sơmngam ulama anăn yơh ihtimal atâo yua ƀuh lĕ ai či kông Nabi pơđai anei anăn yơh brei sang găl găl sang kông đai yua lĕ lpĭ kông mta mơnuih tŏ čum nă pơđai anăn yơh kơ sang. Yua anăn găl găl sang khăn hô masjid atâo lpĭ sơmeng. Lpĭ sơmngăp tơkai sơmeng. Pơntai yua lĕ ngŏ sang anăn hô lpĭ lai kơ ai sơmeng hô, kơ hô kĭ hô gai. Kyua ti thai lĕ sơmeng sunat ti ngŏ sang, afdal jang sơmeng sunat ti masjid. Yua anăn kơ ti ihtimal ti tua, anăn yơh kơ tơkai djă ngă masjid, ti lpĭ kông đai mta manusia tŏ čum bênh ñu, ăn tŏ ñu sơmeng, kyua ngă masjid pă hô mơnuih sơmeng ôh, masjid anăn kơ hô đăm lai ôh gai. Kơ ngă masjid đăm ƀai brei mơnuih sơmeng. Ti tua lăm hadih anei anăn yơh pơđai tơkai mơ̆ng kơnai anăn sơmăt ñu, anamai pă ñu. Yua lĕ kơ iă nă pă pŭ anamai anei, lăm tơnơ̆ng ia tơkai atâo lăm pŏk plai tơkai, ih ƀuh lĕ tŏ mta panha tŏ. Yua anăn ih ƀuh lĕ masjid kông đai Drei ƀuh jăk sđai lĕ plai lai, kơ yua plai lai gai. Teng tơm tia, ya lĕ masjid anăn, ƀu djŏ masjid prŏng, masjid kông tia smiăng Jumat. Ñu čhŏng hŏng masjid kông đel hŏng smiăng Jumat ôh, atâo ti lĕ surau. Masjid kông tia smiăng Jumat, yua lĕ masjid prŏng, hưm tia gang thai tuôm, atâo ti lĕ ŏng siă. Ya lĕ masjid kông hưm tia hai thai, hŏng smiăng Jumat ôh, kơ ñu krang gang thai tuôm pĭt pơkŏt. Ya ni hưm tia ôh ŏng siă. Asai ti ngŏ gang kông smiăng bar Jumat anăn, lĕ mơ̆ wăk tâo anăn, pia kơ tŏng kơ thai. Tơ ti ia wơ̆t lĕ, tơ drei čơ gang kông smiăng lĕ mơ̆ wăk tâo ni ngă yua hơkĕ kông đel Nabi drei sallallahu alaihi wasallam hŏ pơđar ôh. Nabi pơđar sơmăt. Tơ ia lĕ, tơ masjid drei, lăm pŏk lăm plai drei, lăm Jumat drei năm kơnai tơ masjid drei sơat yơh tŏ. Čơmnăt kim ning kông tŏ pah khan. Ya lĕ ti ia nao pă masjid kông tŏ Jumat drei wơ̆t, anăn yơh ih ƀuh ya lĕ srôh minh mang. Mơ̆ hlai kăm tia gai, sơm ƀô ƀiă pĕ. Ya lĕ thâl thu li wơ̆t, kơ sơm ƀô gai, tia lô ƀiă pĕ, tia klŏk kơliet. Bi seh kơ hơđăm lơpĭ kông đel čĕ sơphô tap, kơ drei krang ă năm mai. Sơhing kơ thâl đel pŏk asoh, atit tăm atit, atâo hơblen tăm hơblen. Sơhing kơ lơpĭ mnơ̆ng mai, pŏk čĕ kơ ngă pĕ thâl kăn tơ lô, kăn tơ kpal. Mơ̆ jĕ ôh kông Nabi pơđar lĕ, wơ̆t tŭ tơi jĭp, ngă pĕ ƀao phơ. Pơpŭ ƀao phơ ni kơ kăn tơ đoh ta. Mơ̆ jĕ ôh tơ lĕ ƀao phơ lăm masjid anăn đơ tơ khăn pĕ hâu, sơat ia nao tơ đơ siam kơ anăn kơ, hŏng tia thâl ôh, hŏng tia srôh minh mang ñe ñai ôh anăn, atâo tơlơi pui rơñe rơñai ôh anăn, atâo tơning čăng ñe ñai ôh anăn, kơ ka hâu ôh kơ. Nă, ya anăn tơ djă ia čơmnăt anăn mơ̆ trăo pĕ pĕ. Ya lĕ trăo čơmnăt anăn yơh, kơ tơ djă ia sa čơmnăt kơ kông Nabi pơđar anăn yơh, jĭp čŏm pĭ smiăng drei masjid ƀuh drei pĕ hâu ƀao phơ. Kơ yua pŭ ƀao phơ ni, ngă pĕ mơnuih čơh tŏ, čơh kơ mơ̆ ti tơlam ñu, ngă pĕ gang kông ngă ibadat mơ̆ anăn ăt hâu khusyuk. Pơnha masjid. Pơnha sat kơ anăn yơh kơ ti jơlan. Jơlan kông drei kơpĕ kăt ñu nao mai, kơ drei djŏ thai tuôm, tŏng kŏ thai tuôm. Yua ñu jơl pĭ sa thê rơnă. Ñu ăt ƀơ̆ng kơ phŏl pah pŏl, kruh tơnă ta gang kông kơpĕ thua. Anăn yơh jing Nabi čơmrŭnh, pĕ drei tŏng kŏ thai ti jơlan thuan kông đel tơm mơnuih kơpĕ. Ya hơsah hadih mơ̆ng Bukhari dan Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam pơsabda lĕ, "Al-iman bid'un wa sab'un, au bid'un wa sittuna syu'bah, afdaluha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul adha anit tariq, wal haya'u syu'batun minal iman." Pơrmana ñu lĕ, iman ñu mta čơbang ñu lơpeh 70, atâo lô jeng 60. Afdal ñu kông tơr čăt klông jeng gang anăn yơh, pơpnuih kông lĕ la ilaha illallah, dan pơpia ñu anăn yơh mơ̆ hơkĕ kông pĕ ngă pĕ pah pŏl mơ̆ng jơlan. Ya anăn hơkĕ kông pĕ pĕ pah pŏl. Sơkhê ya lĕ tơgui, tlang, atâo tah ča, atâo đăp ƀao kŭ, kông tŏ si jơlan, kông ngă pĕ pah pŏl ta gang kông, atâo ƀơ̆ng kơ. Pŭ hŏ siam ôh ta gang kông kơpĕ kăt anăn, anăn yơh kơ drei djŏ mơ̆ klă. Anăn či hơsa čơmnăt mơ̆ng iman. Pluh pluh pŭ mlao kơ či hơsa čơbang mơ̆ng iman kơ. Ya anăn drei djŏ tŏng kŏ thai tuôm jơlan kông đel drei tŏ kơpĕ kăt nao mai. Hơsat kơ gai kông đel drei djŏ čơkă, anăn yơh pŭ anamai. Ti lơpĭ sa thê rơnă, atâo ti lơpĭ kông đel ta gang kơpĕ, yua kông ni tơm yua sa thê rơnă, yua kơ jơlan, atâo mla lui kông mơnuih, tŏ sa, atâo teng ta, nao tŏ lĕ, mơ̆ ăn lĕ ñu. Kơ yua hadih, hơsa hadih mơ̆ng kông riwayat mơ̆ng Imam Muslim, rahimahullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, "Ittaqul la'inain." Hŏ ni lĕ, huĭ wai, čơkă wai, huĭ nao pă kơ wai, nao pŭ laknat tŏng tua. Hơkĕ laknat tŏng tua, sahabat Rasul lĕ hơkĕ nao. Nabi kơ jawab lĕ, laknat tŏng tua anăn, anăn yơh, alladhi yatakhalla fi tariqin nas. Hŏ ni lĕ agang kông đel ñu eh klă ti jơlan mơnuih kơpĕ. Au fi zillihim, atâo eh klă ti pĭ kông đel lui mơnuih tŏ. Ya anăn tua ni, ti lui kông đel mơnuih tŏ tŏ. Pơtren eh klă mơ̆ anăn, atâo ti jơlan kông mơnuih tŏ kơpĕ kăt nao mai, pơtren eh ti jơlan anăn, tŏng tua ni kơ djŏ laknat. Oleh ya anăn drei djŏ čơkă, drei djŏ rơksa, Kŭp drei eng dan បរិស្ថានជុំវិញ drei eng kơnai năn mơ̆ng pŭ អនាម័យ. Kyua pŭ អនាម័យ pia bai drei kơnai năn hŏ faedah mơ̆ng ñu lô lô. Yua lĕ pŭ hơčih sơat ti tlam hơtai rơbah drei ngă bai drei hŏ tơtul syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pŭ hơčih sơat pă zahir rơbah drei yua tơm jeng kơnai lăm បរិស្ថាន rơbah drei. Kŭp sĕ rơbah drei kơnai năn, ai ngă bai drei, ñu pia bai drei kơnai năn, ka pia mơ̆ngជំងឺ kai kai. ពិសេស ñu ពេល បច្ចុប្បន្ននេះ drei djăp ព្យាយាម ngă អនាម័យ bai hŏ lô. Kyua pŭ អនាម័យ rơbah drei nŭm kơnai năn, ជំនាញ អនាម័យ rơbah drei nŭm kơnai năn, ai ngă bai drei tơpeh mơ̆ngជំងឺ kông đe pa. Yua kơជំងឺ pơđah sai, atau yuaជំងឺ pơđah sai, atauជំងឺ drei tơ pơčhôm găl gai ni kơ COVID-19. Kơ tiêm tiêm pŭ អនាម័យ bai hŏ lô gai. Yua lĕ drei kăng អនាម័យ kơnai năn kơជំងឺ kông đe ai pa năn kơ ñu pa tŏ kâo neo mei hŏ. Yua năn សង្ឃឹម lĕ drei či gang kông păn agama Islam, djăp thâo, djăp jŏl jeng gang kông păn agama kai kai. Pluh drei či gang kông Islam kơnai năn, djăp ngă គំរូ bai gang kai kai năn kơpĕ tui drei. Kyua agama drei či agama kông hơčih, agama kông sơat sơm. Yua năn gang kông păn agama Islam ni, kơ djăp hơčih, kơ djăp sơat sơm tui agama drei gai. Yua năn សង្ឃឹម lĕ pŭ muzakarah drei gai ni, ai hŏm naf'at, nă tal drei tơng pi kâo, či gang kông păn agama Islam. Yua năn សង្ឃឹម lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ñu pơlpeh drei mơ̆ng guă pa ជំនាញ. Yua năn tah ni insyaallah, drei pơčăp hŏng wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.